Croeso nôl eto ni. Wel, da ni'n barod yn gwybod pwy fydd yn chwarae yn erbyn pwy yn rownd Gyn-Derfynol Cwpan Cymru Built Energy y menywod. Maen nhw ar y sgrin i chi rwan. Ond tro'r dynion sy'n rwan, felly helo i bawb sy'n gwylio ni ar Facebook Live a helo i bawb sy'n gwylio ni yn y gwahanol glybiau heno hefyd. Ia, felly dowch i ni ffeindio allan pwy fydd yn gwynebu gilydd yn rowndiau Gyn-Derfynol Cwpan Cymru JD. Mae'r peli bach i gyd yn barod, rhif ar bob pel yn cynrychioli gwahanol dima wrth gwrs. Elin a Marc, ydych chi'n barod am hyn, ac yn ymwybodol bod y clybiau i gyd o'r gogledd. So hyn yn gallu mynd bach yn tasty, boys. Wel, ia, dwi'n nerfus iawn ar gyfer hwn. Sut ti'n teimlo? Ti'n barod am hyn? Elin, ffwrdd â chdi. Ia. Y tîm cyntaf ta. Bangor Caernarfon, Flint ar Rhyl, nhw di'r tîma. Y rhif cyntaf ddod allan, Elin. 4. Rhif 4, y Rhyl 1879, wedi ennill y gystadleuaeth yma, yr hen Rhyl, 4 gwaith. Di colli'r ffeinal 4 o weithiau hefyd, Curo'r Bari, sioc fwyaf y rownd ddwytha. Marc, mi fydd y Rhyl yn chwarae yn erbyn pwy? Fydd hi'n gêm ddarbu? Reit ta, dyma ni ta. Rhif 2. Rhif 2, mi fydd y Rhyl yn chwarae yn erbyn Gaernarfon. Y ffefrynnau swn i'n ddeud oherwydd i saflan yn y gyngred ar hyn o bryd. Di curo Met Caerdydd a Bai Colwyn yn barod yn y gystadleuaeth. Felly, sy'n ambell un yn deud bod i enw nhw ar y gwpan, ond mi fydden nhw'n gorau herio Rhyl i ddechrau. A'r gêm nesa ta, da ni di osgoi y gêm fawr darbu o Bangor a Gaernarfon. Ffwrdd chdi, Elin. Iawn. Pwy sy'n nesa, sgwelwch y dda? Y gem mae'n cael ei chwarae ar gaeau neutral wrth gwrs. Rhif 3. Rhif 3, y Flint yn y Cymru Premier wrth gwrs. Tîm Lee Fowler yn yr hanner isa. Flint Town United wedi ennill y gystadleuaeth yma yn 1954. A mi fydden nhw'n chwarae yn erbyn Marc. Da ni'n meddwl yn bod ni'n gwybod. Rhif 1. Rhif 1, Dinas Bangor, 1876. Yr hen Bangor di ennill y gystadleuaeth 8 o weithiau. Ffeinal ddwytha, nôl o 2013 yn colli yn erbyn Prestatyn. Y King Captain, Michael Johnson, wrth gwrs, wrth y lliw. Felly, mae'n gaddo bod yn ddifyr. 2 glwb o'r Cymru Premier wedi osgoi i gilydd. Mae'n gyffroes, boys. Mae'n gyffroes. Be ti'n meddwl fydd y teimladau wan ymysg y tîm yma heno? Dwi'n meddwl, ddigon bodlon, dwi'n meddwl oedd y 3 arall angen osgoi Caernarfon. Rhyl, dwi'n cael neutral mae, ond mynd i fyny os cael gwair neu cael artificial, ydy o gofod Caernarfon yn chwarae'n Llandudno. Ond ti'n edrych ar Caernarfon, dymper sgwrn y garfan, mae'n mor ddifn. Ond un gêm ydi ddedd, lle gyro rhywun yn fanna, dwi'n meddwl. Cae neutral. Da ni'n mynd i ofyn pwy tîm sy'n mynd i ennill y gystadleuaeth, Marc. Ti di chwarae Rhyl, ti di chwarae Fangor. Mae gen ti lot o ffrindiau yn Gaernarfon yn does. Mwy o ffrindiau na fi yna. Ond just i atgoffa chi, rownd Gyn-Derfynol, y Rhyl 1879 yn ebyn Gaernarfon, y Flint yn ebyn Dinas Bangor 1876, a'r gemau chwarae ar gaeau neutral penwythnos y 6 i'r 8 o fis Mawrth. Mi fydd heddlu Gogledd Cymru yn hapus bod Bangor a Gaernarfon di osgoi gilydd, swn i dweud. Dyna ni hynna. Rwan ta. Cym dy wynt, Owain bach. Ar ôl hynna i gyd, dwi'n